D'éischt Hallschent hunn ech fonnt, war der extrem, extrem nervös. An dunn d'zweet sidd der eigentlech richteg erakomm. Dir hutt alles richteg gemaach, ausser dunn den zweete Gol ze schéissen, oder wéi gesäis du et? Jo, richteg. Déi éischt Hallschent ware mer, keng Anung, ze ängschtlech. Mir hu gefäert, mir hunn eis net getraut no vir ze goen. An voilà, an dann op eem Konter, wou mir de Ball op Offensiv ginn an dann op engem Konter direkt sou ee Gol geschoss ze kréien, wou se déi éischt Kéier bei de Gol kommen, ass sauer fir d'Ekipp. Mee bon, mir hunn eis selwer de Moment zouzeschreiwen, datt mir net aggressiv genuch déi éischt Hallschent waren, komplett verpennt. Déi zweet Hallschent, jo, do kruten se e bëssen Peffer an d'Zopp dobanne gemaach an der Vestiaire an si sinn och gutt erauskomm. Si hunn och fir mech souverän gespillt, méi wéi verdéngt hate mer elo hei ee Punkt, mee leider sti mer erëm do ouni Punkten, wou mer alt erëm mussen dono kucken an d'Spill analyséieren, duerch wat dat ass. A fir mech ass einfach d'Aggressivitéit bei Ballverloscht feelt eis an och wann ee kuckt och Manque u Réussite, well mir hunn den 2, eent do leien an dann den 3, eent nach do leien a mir schéissen se net eran a sou kréie mer alt erëm e Sonntagsschoss. Ech mengen, e wousst selwer net, wat e mam Ball sollt maachen, huet en op de Gol geschoss, geet eran. Réussite un de Géigner. Si hunn och fir mech och bësse méi Bëss lo gehat am ganze Match, wa mer kucken déi 90 Minutten. Waren se méi present wéi mir? Jo, musse no vir kucken, muss mer elo déi nächst Punkten huelen. Dass do wou et elo kënnt, dat si 6 Punkte Matcher wou mer all Kéiers hunn an hoffen dat d'Ekipp dat heite elo schnell ënnerbréckt an dat mer op den nächste Match kënnen eis konzentréieren. Riets, also d'éischt Hallschent war Dir kloer besser an dono wourun hutt et geleet, datt an der zweeter Iech d'Liewen dunn esou schwéier gemaach huet? Ech menge mir hunn eis et e bësse méi schwéier gemaach. Mir kréien de Gol direkt aus dem Näischt, aus engem Fräistouss vun der Säit erageschoss an do Fänke mer un eis Gedanken ze maachen, dass d'Resultat kinnt eis fortlafen an dann hale mir op mat spillen an dann kréie mir et ganz schwéier, soe mer esou. An dann kommen och nach e puer Verletzungen derbäi während dem Spill, wou ee muss da wiesselen an esou. D'ganz Ekipp gëtt dann ëmgeännert. Mee bon, d'Jongen hunn awer Charakter gewisen als Ekipp, dat muss ech awer soen. Ass e bësse vläit verdéngt, och well Dir deen Tick méi Risiko vläit gaange sidd, elo zum Beispill beim beim Gol fir d'Victoire, datt een einfach mol schéisst? Absolut. Also ech géif mengen, mir hunn den, also mir wollten hei och wanne kommen no deenen zwee Matcher wou mer gespillt hunn. Ech mengen, mir waren ganz, ganz schlecht. Géint Beggen kréie mer 6 Goler, duerno drop an der Coupe FLF kréie mer der 4. Dat sinn 10 innerhalb vu 4, 5 Deeg. Jo, dat waren ze vill an haut wollte mer wierklech hei e gudde Resultat maachen an ech mengen, dee Risiko si mer zum Schluss awer um Endeffekt siche gaangen.